Yes. Wena ukuphi kahle manje? Muva ngiyakufica manje. Oh, la. Benzani la? Takile. Ngena la ikhoneni. Idwane. Be, nawu mahhala, nawu mahhala. Nawu. Eish, vai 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 vai. Ngena. Yabona. Na, na. Mani, mani, mani. Aha. Nawu la mkhumbi. Athi ngiwasukele yabona. Yazi yangifika manje. Sister, Benzi, njani? Ngiyaphila, njani mntana? Sengathi saluni. Yesaluni. Konje ushilo Friday ne. Nemanje singikaze ngilambile kusekuseni into nje. Eish. Nginakudla nazo liyazi nami ngilale ngadli. So. Eish, mntasekhaya, mntasekhaya. Sane plan, sane plan. Okay, athi yazi njani? Thatha ilona. Awume kancane. Thatha iclipper lapha ephesini yami yabona. Ya. Uthi man uthenga isinkwa, uzobona uthi wenza njani. Cela uthenga isinkwa or wenza inywele yabona. Ha bhuti, ngifuna imali yesinkwa, ngifuna imali yesaluni. Ngeke ngihlale vele ngingayi esaluni. Bazothini esikoleni? Thatha R100. Uzoba right, uzobona nawe uthi wenza njani. Hayi kahle bhuti, kahle R100. Ngizoyenzani? Eish, 120 ukuqhina la ikhanda. Imali yesinkwa R11 isinkwa. Ngenze njani ke mina? Ngenze njani? Ngoba nje iyashoda le mali kakhulu. Ngeke nje bhuti ngikhona. Hayi ngeke. Ya man, yazi kuphela kwento enginayo man, yazi man, eish, ngizamile mara ngahluleka man yabona. Hayi bhuti, akunankinga. Ngizoyithatha imali ngihambe-ke, ngizobona ukuthi ngenza njani. Mhlawumbe ngizoyithola ukuqhina yabo bese ngiyahamba-ke ngiyesaluni. Ya bhuti. Bye bye menzi. Bye bye, bye. Okay. It's weekend. Bye bye bhuti. Alright. Boza. Ah, thatha amachance. Ah. Uza nabangani bakho, nami ngizoza nabangani bami. Spin the bottle, singabe noma cashelana. Kickstart njengemoto engafuni ukuhamba, couple of shots tequila bese uyangifuna, bese ngikushavele khona ngizotshela ngale ndaba engihluphayo ngoba phela ngibhekile wehla wenyuka baby ngathi ulahlekile. Something I have in mind for you, something I have in mind. Izotonas. Ah, ngaphila kuzethu wena. Akhuleka ntwana yami, ngikhona. Ukwake bengicabanga nokukuhlola. Ukuphi, usendlini? Hayi khuleka ke ntwana yami, uzokuhlola kuma stress. Hayi fuko. Ayizwa? Hawu uyahlanya wena. Akuna stress ke ntwana, ngizokuhlola ungasabi. Alright ntwana, sharp. Angikubona ntwana yaka. Yasho. Oh. You know how we do. Yeah, let's go. This one time I'm at this kind of party. So shorty with the friends getting on. Making a move nice and slow. Hey shorty, come and dance with me. Bottle of Cristal I have privately. Let's go to my car, get it tipsy. Back to the floor, getting it dirty. I'ma show you how I do this. I'm going crazy over you, Miss Lady. The way you work it up, won't live up. I'ma get you for me. She let me go nice and low. Yebo. Yebo. Njani sisi? Siyaphila sisi, njani? Ngiyaphila nami. Sikusiza ngani sisi? Bengizogeza ekhaya. Cela ukuzohlala nathi. Cela ngilinde kancane. Hawu sisi, uqala ukuqhina kuphi wena? Ngale ngezansi. Hawu. Hawu ndoda, kwazi kumele ukuthi usale uba customer lami ke manje. Baphi Nzibuye? Kakhulu. Sengizoza kanjalo. Okay. Okay, ngithathele phezulu. Ngibe kahle nje. Okay, sisi. Hamngani, angikuboni. Yazi ngathi omunye umuntu. Hawu, Pretty, ulana. Njengoba ungibona nje mngani la. Hey, mngani. Umgcineleni uSipho? Ngigcine Thani. Thani mngani. Yebo. He, niyakhumbula kodwa nje sazenza ama-lover birds, sasesifile yini? Hayi bo kahle sisi, phela into ziyaphela, kuyatshintsha sisi. Ziyaphela. Yebo, Cha ukuthi wena sis. nawe uNosipho sekuphelile. Yeah, nasekukhona uSibu manje yo, yazi mngani shame yo, yazi. USibu! USibu phela iplayer lana lokushiya. Angeni mina lapho. Yantona bantwana. Sebanifikile la ngiyaniva nje ukuthi nikhuluma ngetindzaba temadvodza nikhuluma ngakho wena. Wena unangakhi? Loko nibhizi nikhuluma ngemadvodza nje nifikile la niyafundza. Ufundza bani wena? Uphasile kona ukuphasa nje. Ngicela ningaphindzi nente lemfa yenu yokuthi nibhizi nikhuluma ngemadvodza nibancane ninake tincwadzi emadvodza azonisita ngani? Atonisita ngani emadvodza nibhizi ngemadvodza nje? Ningaphindzi nente lemfo yenu. Futhi nje la saluni akusiyindzawo yokuthi nitokhuluma ngemadvodza enu la. Niyangiva ukuthi ngithini? Siyaxolisa. Sisi Nozipho bengayona inhloso yethu sikudelele namhlanje. Nedi nje izinto zenzeke ngokushesha siyaxolisa. Ngoba sengihamba ke sisi ngicela ukubuye ngilethe imali yakho. Ubhuti uthi uzoyiletha nje kusasa. Nomntwana. Yebo nina, yathi lo mntwana angihlolela lo. Ngiyaxolisa kodwa bhuti bese ngitshelile ukuthi banobudlelwane banasesigubhu so uzophinda ayilethe futhi kusasa. Ngingena kuphi mina lapha? Cha sisi awungeni ndawo nedi nje bengikhumele usisiGugu ngoba nguye ongenzela ikhanda ngiyaxolisa. Manje phela le saluni yami ngisho. Nyalo nje utangichatha nomphathi wami nje wena. Botshela bhuti wakho ukuthi alethe le mali. Ngiyayifuna. Oh ngizomtshela. Ngicela sihambe Pretty kusasa. Hambe nebantwana niyaphindzi nente lemfo le nentini. Yaphela nokuba busy ngemadvodza. Ngifuna nifunde nicede isikole. Angeke nibe ngithi mangabe ningakafundi. Hamba. Siyabonga. Okay, bye bye. Sinibone. Sikhohliwe. Okay, ciao. It's just a matter of time. Back in the days, struggling for money, for living. Asking myself why I'm living. I never knew I'd be richer. Too many tears I'd be crying, but it's alright. I don't know why should I stumble and fall. Knocking to door to the door, asking for money for brain, waiting for mama to come home. I never know that she's gone for good. She never come back. Several times I be praying to mercy, asking for something, cause I ain't got nothing, cause I ain't got nothing. Yeah. Too many problems, too many problems. I got Lala Boza. Abakathi. Ah, nginayo mfethu. Eh ntwana yami kade washa kanje. Ah, mfethu. Friend Yazi. kodwa ntwana. Ah, ngimnandi Brian, ngimnandi. Cha ntwana ngifonela ekuseni kangaka kwenze kanjani? Ah, boy. Eish. Impilo yenza kanje mfethu. Mara yakena yini? Asilume phansi mfethu sikhulume. Ngoba phela vele into efuna vele sihlalele phansi mfethu, hayi into ezifast. Relax ntwana hlala. Relax ntwana isikhathi esikhona. Ah, boy. Baba. Hambeni ntwana. Ah, mfethu yakena mfethu. Izinto zimekabi mfethu. Sithi nje mfethu uyabona kuhamba mfethu olady netime mfethu. Oh. Ah, mfethu kuhlangahlangene mfethu. Hambani bantwana. Ah, mfethu eish. Ah, mfethu kuthafa. Yabona mabathi impilo yakucindezela mfethu. Yangipressa. Hlezi ngiba nama-plan mfethu. Nasesigela nje yazi ngibona ukuthi ngcono ngiyeke mfethu. Ngithole Hayi hayi isibhamu. yabona ke ntwana. Yabona ke manje. Eish. Uyayibona ukuthi wenza njani ke manje? Ayifuneki ke lento soyiqaba ukuyenza. Ayifuneki nje ngempela. Ngizothini mfethu? Lalela ntwana. Akekho onga-understand ukuthi uma ngabe ushiye umzali wakho omthandayo kubuhlungu. Yazi mntwana. Ntwana, you don't know how it feels. Lalela, mamela ntwana. Eish. Ufunda umatric. Awucabange yonke le minyaka eyi-12 ufunda isikole. Cabanga ukuyeka manje. Mfethu kunzima. Kena mabathi kunzima. Ntwana yami baqinisile mabathi indlela yempumelelweni inzima. UNkulunkulu yiko yinto akuthwesa yona le. Ukuthi uzibone nawe uyindoda, usurvive ntwana. So wena qina ntwana yami. Qina. Eish. Wena unenhlanhla ke ntwana yami. Oleli lakushiya nedladla. Abanye mfethu abana nix. Noma ngabe bayabashiyela ama-ankela abo abaxebulele lezi zinto. Wena ntwana unenhlanhla. Cindezela ntwana esikoleni. Asiyeke isikole ntwana. So kanje mfethu. Siyeke isikole ntwana. Oh. Ntwana yami. Ngiyavuma kunzima. Konke okudingayo ngikhona. Ngithathe njengobhuti wakho ntwana. Eh, mfethu yabona uma sewukhuluma kanje mfethu yangikhuthaza mfethu yabona. Ntwana, kufuneka Ungifaka lokho, vele, ntwana. ungifaka vele ekujabuleni yabona. Ntwana indaba ngithandi ngayo. Ah, dogeni yenza kanje. Dothi sonke dogeni yabona. Izinto esizenzayo like us basibheka vele sisonke mfethu yabona. Uthi maye mfethu in the dark vele friends are few mfethu yabona. Iyo ntwana yami. Sure yabona impilo vele iyahamba yini mfethu inama tough times nama good times. Bobempheni, abo-sugar daddy nje, abomkhulu, into eyishaya. Eyifana noGaddafi, uyabona nje nawe mngani. Mngani, ngiyakutshela mngani. Hhayi laba bafana nalaba mngani. Kumele ubabe mngani. Ngicela ukuthi ufake i-shorts. Masho top, ngibona ngamahili. Yonke into mngani. George, nje. Kuya ngababa phela Ubuya nasesaluni. Now yabona wenza maye uplaki fine. Awu uyablasha. No vele utshale indaba ngathi maye yacela umfundisi ubani ubaba uNkosi Yeah. Hey. Sipha ngathi maye hey ungifake endleleni njengentwana encane yabona. Ngicela lakho ntwana. Popo nje. Ketha athini mfana wena. Hayi mfana ngiyena lezi. Awuphentile. Njani? Awuphenti njani? Saphile, saphile. Brother. It's sobanja. Eh njani? Antoine, ah wena. It's pretty. Izalana nca. Ish. Usister mawuthi wenza njani? Uyile lapha esaluni. Ekhaya. Yebo. Ah, yazi ngitshe ukuthi la endlini mani ngizamile isiko yabona. Yeah, at least yabona into sesizima kahle yabona masenza kanje. Okay. Ugrand mara wena. Yeah, sure, great. Alright, hayi. Ah, wena, wena. Ah, man wala phezulu. Awushusha nabani? Thandana nabani? Hayi wena man. Umona nawe ukhonza isitori yakho udlala no-two. Eish. Hayi, ngithi yabona le Audi le yakho phansi le driver. Mchepha. Eh, thale phone. Awu. Ah, ngithi Okay, ngomele ngimqebulele ngiyahlanya. Wena, Yo, serious? ngibani kakhulu. Boy, Ayishayi kwendane phela mina. Ngiyakuthemba wena mfethu. Hey. Ayizo mntwana. Hey, yabona mase kunje mfethu. Kumele uqinise kakhulu ngoba phela out yadrive. Ya ntwana, kodwa ntwana ngicela uwathathe la mazwi mntwana. Yeah. ne. Stress ngawo ntwana. Eish. Ah, ngiyakuzwa mfethu. Eish, ngcono vele ngibone mfethu, ngivele ngilale phezu kwayo le ndaba ngiyibone kahle yabo. Ya ntwana. Yeah. Eish. Kodwa ke ntwana hayi soba grand. Hayi. Ayazini. Izinto vele senza yabona wena. Ah, ugayile le. Bayibiza ngani konje ngeEnglish? Ehle ungaye umfutho kahle kahle uthola. Ya. Ah, thank you bro yami. Kena mfethu ngiyathanda mfethu masakhona abantu abangikhumbulayo mfethu empilweni. Ah, ngiyabonga bro yami. kakhulu, Yazini ntwana? kakhulu, yeah. Athi ngiphuthume la ladleni ntwana ngishiye intwana yodwa. Oh, Ya. alright, afile mfethu. Uvibe. Sangiphushi nawo. Ah, Afile mfethu. lapha. So senza ucheri yabona. Suka fo. Ah, boy. Afusa ucheri. lapha foko. Eh, Temshana. Ah, foko. Sure. Brian. Ah.